Eesti kirjanike seas on ikka olnud selliseid, kes on üles kasvanud teiskeelses kodus või on lihtsalt muukeelsete esivanemate järeltulijad, aga kellest on kujunenud võib-olla just esivanemate teiskeelse fooni ärkutusel omapärase stiili, rikka sõnavara ja keeleloovusliku hoiakuga Eesti kirjanikud. Ühe sellise kirjaniku teosest, mida ta ise nimetab kriminaalromaaniks, loengi ma nüüd ette katke. Mu toaaken on avatud sügisesse. Seal ta on juba saabunud, kergelt jahe, kargelt hallisilmaline, rüüvalgetes vahukroogetes. Meri hingab sügavalt, rahustavalt, aegajalt karjatab ärevalt mõni kajakas ning ohkab laine, otse kui tunnetaksid nad selle rahupetliku olemust. Tänases päevas, nagu pärl pärli karbis, peitus selle suve ilusam hetk. Kais Sonning pakkus mulle oma kätt. Ja võib-olla ka südant, kui tal on sellest veel midagi järel. Ma ütlesin talle ära. Miks? Kes seda teab? On mingi võlu selles, kui sa oled endale midagi kaua ja väga ihalenud ning kui see sulle kätte tuleb, temast äkitselt loobuda. Armastusel on antikvaarne iseloom. Möödudes ta maksab rohkem.